الحمد لله. الحمد لله الواحد الأحد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. نحمده حمدا لا تحد ونشكره شكرا لا يعد. ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له. ونشهد أن محمدا عبده ورسوله. أرشد أمته إلى ما يغفر لهم السعادة في الدارين. اللهم صل وسلم على عبدك ورسولك محمد الداعي إلى سبيل الرشد، وعلى آله وصحبه ومن جد في متابعته واهتدى بهديه إلى يوم الدين. أما بعد، يا عباد الله، اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. وذلك بامتثال أوامره واجتناب نواهيه. واعلموا عباد الله أن الخير كله فيما جاء به كتاب الله، والفوز والفلاح في متابعة السنة. لا قيمة للعمل إلا بما شرع، والبدعة كلها شر، ومن اتبع هواه فقد ضل وأضل ضلالا بعيدا. لقد من الله علينا ببعثة هذا النبي الكريم، وأوجب علينا اتباعه، وحذرنا مخالفته، وأكمل به دينه، وقال: اليوم أكملت لكم دينكم وأتممت عليكم نعمتي ورضيت لكم الإسلام دينا. ما لم يكن يوم نزول هذه الآية دينا فلن يكون دينا أبدا. وقال في تحذير مخالفته: فليحذر الذين يخالفون عن أمره أن تصيبهم فتنة أو يصيبهم عذاب أليم. وقال في وجوب طاعته: وما آتاكم الرسول فخذوه وما نهاكم عنه فانتهوا واتقوا الله إن الله شديد العقاب. وقال في معاقبة مخالفته بعد الحجج والبراهين: ومن يشاقق الرسول من بعد ما تبين له الهدى ويتبع غير سبيل المؤمنين نوله ما تولى ونصله جهنم وساءت مصيرا. يا عباد الله، لا شيء أفسد للدين من البدع، ولذا جاءت نصوص كثيرة في التحذير منها وكشف عن سوء عاقبتها. ومن التفرق والخلاف فيما لا فائدة فيه، ونحن نرى ما نحن فيه اليوم، وكل واحد منا يدعي أنه سني، وقد نهى الله عن التفرق في الدين بعد مجيء البينات، لأن الخلاف حينئذ عناد، وماذا بعد الحق إلا الضلال. وقال: ولا تكونوا كالذين تفرقوا واختلفوا من بعد ما جاءهم البينات أولئك لهم عذاب عظيم. كل ما نراه اليوم من اختلاف من مصيبة التقليد، ولو سألت أي مقلد: لم تفعل هذا، لم لا تفعل هذا؟ أقول لك: هذا من شيخ فلان، ومن المتركين لهم إلى أن يقول لك: هذا مما وجدنا عليه آباءنا. يا أخي، يا أخي، يا أخي، يا أخي، إن الله أرسل الرسل لنعبده بما جاء به الرسل. لو صح عبادة الله بما وجدنا عليه آباءنا لما كان لإرسال الرسل فائدة. إن الله سبحانه منزه أن يفعل فيما لا فائدة فيه. ولذلك كل من سألت عن مسألة من مسائل الدين وأحالك إلى ما وجدنا عليه آباءنا، لا تسأل بعد ذلك، لأنه قد فتح باب الجدال لتدخل فيه، لأن ليس لما وجدنا آباءنا كتاب يرجع إليه ولا ينسب إلى أحد أيضا، إذ كيف يعرف أنه شيء أو غير شيء؟ هو باب حاجز بين الإنسان ومعرفة الحق. فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون. ولو سألت أي عالم مقيد بالكتاب والسنة: لم تفعل كذا، لم لا تفعل كذا؟ يقول لك: أفعل هذا لأمر الله به في كتابه وثبوته عن رسول الله صلى الله عليه وسلم، ويحيلك إلى الكتب الصحيحة، لأن كل مشروع منصوص. لو رجعنا إلى كتاب الله وسنة رسوله لما كان في الوجود بدعة. المعبود واحد، والرسول المبلغ واحد، والمرجع واحد. قال تعالى: يا أيها الذين آمنوا أطيعوا الله وأطيعوا الرسول وأولي الأمر منكم. فإن تنازعتم في شيء فردوه إلى الله والرسول إن كنتم تؤمنون بالله واليوم الآخر، ذلك خير وأحسن تأويلا. والمسألة والمشكلة عندنا أن المبتدعة لا يقبلون رد الأمور إلى كتاب الله وسنة رسوله، ولذلك لا يزالون في شكوكهم وخلافاتهم أبدا. نسأل الله ألا نتصف بصفات المنافقين الذين قال الله فيهم: وإذا قيل لهم تعالوا إلى ما أنزل الله إلى الرسول قالوا حسبنا ما وجدنا عليه آباءنا أولو كان آباؤهم لا يعلمون شيئا ولا يهتدون. En yetti Allah, kanko haani yetteede. Allah yetteteeɗo o. En yetti mo, kanko woni gooto, bajjo. O jibinaali, o jibinaaka. O maraa yeru. En yetti mo yettoore timmunde, en jarni mo jarnoore heewnde. Miɗen seedii wonde reweteeɗo e goonga alaa nafa rewɗon sinaa kanko Allah. Miɗen seedii Muhammad ko jiyaaɗo makko. Timminɗo jiyaagu, holli mofte ɗe fow enen ɗoo. Ko fawtantoo en mal aduna e laahara. Wallaahi, mo yeeti en ko fawtantoo en mal aduna e laahara. Allah ɓeydi yurmeende maa nde e kisiyee maa on. E o jiyaaɗo maa, o nulaaɗo maa timminɗo nulal, nodduɗo e laawol peewal, e ɓeynguure makko, e wondunooɓe makko, e kala ñentiiɗo sunna makko haa ñande darngal. Jiyaaɓe Allah, hulen Allah, rewen mo no haani hulireede non, wota en maay dey dey, sinaa ko en julɓe. Haray ɗum non, ko jokkugol ko yamiri, ko wottoo ko haɗi. Annden jiyaaɓe Allah, moƴƴere nden fow nde fow, ko deftere Allah nden addi ko e sunna Nulaaɗo makko. Malu ngun fow, e kañaa ko laara ko jokkugol sunna Nulaaɗo. Haray golle maraa valeur illaa sari'inaaɗe ɗen. Wal bid'atu futtaaka diina kulluhu ko fow ko bone. O jokkike, jokki beleeɗe mum on. Haray o majjini, o majjini yimɓe buy. Haray no Allah moƴƴike en, enen mofte makko ɗen. Wallahi Allah moƴƴike mofte Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nelugol o Nelaaɗo tedduɗo. O waɗini kadi jentingol mo. O harmini, o wi'i, "Rentee, wota on lunndo Nulaaɗo." O timminiri o diina makko kan, hay huunde Nulaaɗo accaali timmaali, hay huunde. O wi'i, o waawi jippi ɗoo ko Arafa felle. O wi'i, "Hannde mi timminanii on diina kan. Mi timminanii on diina kan. Mi timminanii on neema on, neema Lislaamu on. Mi yiɗanii on diina wi'etee ka Lislaamu kan, diina wi'etee ka Lislaamu kan." Haray ko wonaali ɲande o aaya ɗoo jippii diina, wonataa diina aduna, wonataa diina aduna. Allah daali ka fii rentingol e wota e lunndo Nulaaɗo. O wi'i, "Rentee, yo onon, yo rento ɓen lunndotooɓe Nulaaɗo ko yamiri kon. Nde heɓata ɓe fitina, maa heɓa ɓe lette muusuɗe." Ko ɗon fitina. Fitina, ɓe jokkuɓe bidi'a, so a wi'i jokkee Nulaaɗo, fitina on ko ɓe jaɓataa kon. Fitina on ɓe jaɓataa jokkude Nulaaɗo few. Kala ko gerɗaa, ɓe jaɓataa jokkude, ko jokkaa Nulaaɗo, Alla no mari lette muusuɗe kadi. Allah daalani en ɗoo kadi, kala ko Nulaaɗo addani on, jogee, kala ko Nulaaɗo haɗi on, hattee. O wi'i hombo addani on? Muhammad kaa, ma ataakumu rasul kaa, o wi'i Nulaaɗo. Ko Nulaaɗo addani on, ƴettee, ko haɗi kon, hattee. Haray ko waɗetee kon fow, rewi e Allah, naati aljanna, ko Nulaaɗo addi kon. Ko haɗetee kon fow, ko harmi kon fow, ko Nulaaɗo haɗi. Ɗum ɗoo naa e juuɗe hay gooto woni. Ko ƴettetee kon, ƴetten e juuɗe Nulaaɗo, ko hattee kon, hattoɗen e juuɗe Nulaaɗo. O wattagol Allah non no satti lette. Ko hombo mo jaɓaali ko Nulaaɗo maaki ko? O wi'i fii ka lunndagol kadi, si tawii dalil ari, kono enen ɗoo fewndo ɗoo maamu ɗoo, pellel daliilji ɗi fow timmi. Addoyaama daliilji ɗin, hoccaama, ɗaɓɓitaama ka selli ton fow, ɗi ari haa ɗi herti en. O wi'i ɗoo, kala yedduɗo Nulaaɗo yeeso argol daliilji timmuɗi ɗin, o jokki laawol, hara naa laawol julɓe ɓen, men huccinay mo ka hucciti ton, men naɓe mo yiite jahannama. Haray non ko nii ruttorto, yo Allah dandu en. Enen jiyaaɓe Allah, huunde alaa ko ay bonnugol ka diina ɗoo, sinaa ko ko wi'etee bidi'a. Hay huunde alaa ko ay bonnude Lislaam on, sinaa ko ko wi'etee bidi'a. Haray ko ɗum waɗi binndi heewi tabiti, heewɗi rentingol oo bidi'a fii ta en majji. Haray kadi hunci feññini bone bidi'a. Sabu luutondiral, ko fayda alaa nafa. Luutondiral ko maraa nafa. Hiɗen reeni hannde ka wonde ɗoo enen hannde. Hara enen ɗoo fow ko woni sunniyankeejo? Enen ɗoo fow mo wi'i, enen ɗoo fow ko sunniyankeeɓe. Julɓe ɓen kadi fow kanna ɗoo ko ɓe noddotoo ka sunniyankeeɓe. Hara non, Allah no haɗi yen luutondir yeeso si dalil ari. Ko honno waɗi? Ɗon ko yen yiito ka dalil. O Lislaam naa doole wallahi. Lislaam naa doole waɗirte. Lislaam ko si yeddondiraama, ilte ka sunna e ka deftere Nulaaɗo. Haray non no waɗi. Ko sabu honno luutondirgol yeeso dalil arde, haray ko salagol goonga. Haray a sali goonga. Haray alaa ko woni yeeso goonga sinaa majjere. Ko woni yeeso? O wi'i kadi wota on wonu wano ɓe luutondirnooɓe sendi. Yoni, Yeeso argol ɓe daliilji ɗin ɓannguɗi, ɓee ɗoo ɓen no woodani ɓe lette muusuɗe. Haray ko ko eten ɗoo hannde, luure, ɗum fof ko bone ko wiyetee ko ñentingol, jokkugol goɗɗo. So a lanndike, kala jokkiɗo goɗɗo, hara naa sunna Nulaaɗo, ko fii honno waɗanta ɗum, akhi? Ko fii honno waɗanta ɗum? Fii honno waɗanta ɗum? Ɓe nayi, ɗum ko Cheikh Fulani men yiiri. Ɓen non ko accanaaɓe koy. Wallahi, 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 goɗɗo accanaaka ka diina sinaa Nulaaɗo. Kanko tun accanaaka diina. Kono ɓe yeytono ka meɗen ɗo ɓen na ɓe kadi ko accanaaɓe. Haa o yeeya ɗum ɗo, so a yahi haa o muutoyke, ɗum naa ɗum ɗo ka finaa tawaa. Ɗum ka finaa tawaa. E haa fiyansi ɗo. Lanndo ɗen, Alla no liinu laɓɓe, fii e ɓe mo, est-ce que finaa tawaa nafayno rewigol Alla, honno nulanayno nulaaɓe? Lanndo ɗen. Kono Alla nulanayno nulaaɓe, so tawi finaa tawaa nafayno. Haray no Alla waɗi ɗum ko haana, Alla no waɗa ko haana. Wallahi Alla watta ko haana. Haray so nii nulaaɓe nulaama, ko yo rewir Alla ko nulaaɓe yeetii ɗon kon. Haray ko rewirte Alla ko yiigo ko finaa tawaa alaa. So a lanndike, haray o nano nafa, nulgol nulaaɓe. Ɓaano nde nafa no ton, Alla watta ko wona nafa, haray en anndi ɗo finaa tawaa nafa ton. Haray ko ɗum woni, kala mo lanndiɗaa masala ka diina. Hara ko ñentinooɓe ɓen, ko fii honno waɗanta ɗum, ko fii honno hatta waɗa. Ko wi'a mi waɗa, mi waɗay ɗum fii tabitii ka deftere Alla e ka sunna Nulaaɗo. Ko fii honno hatta waɗa, mi waɗata tabitaande deftere Alla nde, tattaande sunna Nulaaɗo. Kono mi waɗanta. Hara yaltaaki. Hara yaltaaki. Jooni non ko finaa tawaa. Ko honto deftere finaa tawaa nde woni? Deftere finaa tawaa ko honto nde woni? Ko e hombo nde dampetee? Ko hombo wallifii nde? Ko e jamanu hombo nde ari? So a lanndike ɗum, a taway hay ɓe dammbataake e gooto, anndaa kadi ko e jamanu hombo. Jooni non, so a faalaama anndude huunde sino selli, kon ko rewata? Ko yo ndaaru deftere nden, ƴetta yeebaande, ndaara hon ko sino selli, ɗum a selli. Kono non jooni deftere an, en anndaa ko hombo wallifii nde, anndaa ko hombo, honto nde tuma nde fuɗɗi. Hay no kadi rewitaaka an. Alla daali lanndo yimɓe annduɓe, tawi on anndaa. Lande annduɓe, si on anndaa. Lande annduɓe, si on anndaa. En anndi Alla rewitaake ni. Alla rewitaake ni tun. Ɓe landa anndu. So a landike, qulna, ayyu alimu ghayri min kitaabi sunna, lima yas'al, ko ɗum waɗanta ɗum o wi'a, ko ngal tabiteeji ɓe Nulaaɗo. Ma o heetuma defte ɗen, defte serde no weeli, kala ko sar'inaa, kala ko Nulaaɗo acci fof no winndaa wallinaa. So yitino ko ka deftere Alla, e ka sunna Nulaaɗo, haray no ka woodal ɗo ka ɗo luural alaa. Kon waɗi ɓeeteɗo ko Alla gooto. Yettino on kon ko Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Marji on kon ko deftere Alla sunna Nulaaɗo. No yeddindiray ɗum? Walla yeddindirtaa maɓɓe. Alla daali ya kono yo gondinɓe. Ɗofte Alla, ɗoftoɗon Nulaaɗo. E yamirooɓe mon ka diina ɓen, tawi ko jokkuɓe sunna Nulaaɗo. So on yettondiri e goɗɗum ton, yiltee ka Alla e ka Nulaaɗo makko, si tawi ɗon gomɗini Alla. Kala gomɗinɗo Alla, si yettondiraama ka masala ka diina, o yiɗi ma hin ka deftere Alla, ma hin ka sunna Nulaaɗo. Kono ɗon ɓuri moƴƴude e ruttorde ɗen fof. Kono bone on wiide, ɓee fuɗɗitiiɓe ka diina, ɓe jaɓataa ruttugol piiji ɗin ka deftere Alla ka sunna Nulaaɗo. Ko sabu ɗum, ɓe seedataa e luureede aduna. Hara en toroto Alla, wota en siftor sifa naafiqiiɓe no ka Qur'aana. Alla wi'i ɓe, si ɓe wi'aama, aree ka Alla e ka Nulaaɗo, ɓe wi'a, yonii men ko men tawri baabiraaɓe amen ɓen kon. Alla non wi'i hay si baabiraaɓe maɓɓe anndaa, ɓaa ko an ɗon tawte yokkun goɗɗe. Awa hara ɓe fewataa, ɓe fewataa. اللهم علمنا ما جهلنا، وذكرنا ما نسينا، وانفعنا بما علمنا، يا رب، يا أرحم الراحمين. الحمد لله الذي أرسل رسوله بالهدى ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، القائل: من عمل عملا ليس عليه أمرنا فهو رد. اللهم صل على محمد وعلى آله وصحبه ومن تبع بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، يا عباد الله، فلا يكون الإنسان مؤمنا حتى يكون هواه تبعا لما جاء به الرسول صلى الله عليه وسلم. ثبت ذلك بقوله: والذي نفسي بيده، لا يؤمن أحدكم حتى يكون هواه تبعا لما جئت به. فلذا يجب علينا جميعا أن نقدم قوله صلى الله عليه وسلم على أقوال أهل الأرض جميعا، لنكون من المؤمنين، لأننا نقول دائما: محمد رسول الله. ولا يفيد القول بدون عمل، إلا أنه في الطريق عوائق الآتية، لأن أهل البدع منها ما يسمى جاه، ومتاع الدنيا، واعتقاد أن البدعة هو الطريق الوحيد لدخول الجنة، أنهم سيدخلون الجنة لا محالة، وسيشفعون لآخرين، وبهذا هذه الأمور يتركون البدع مهما ذكروا لا يتذكرون. تعرفون بسيماهم، ومن أقوالهم من قال لكم، يقول: من قال لكم لا إله إلا الله والصلاة على النبي والاستغفار بدعة، ماذا تقولون فيه؟ يقولون بحرف واحد: أها. كلامهم هذا يوهم أن في الكون مسلما مؤمنا من يقول هذه الثلاثة بدعة، بل هو تضليل للعوام الذين لا يشمون رائحة العلم. وإلا هل يسمى مسلم من لا يشهد أن لا إله إلا الله وأن محمدا رسول الله؟ وما أرسلنا من رسول إلا، وما أرسل الله رسولا إلا أوحى إليه بهذه الكلمة. قال تعالى: وما أرسلنا من قبلك من رسول إلا نوحي إليه أنه لا إله إلا أنا فاعبدون. وهي أعظم كلمة قيل على وجه الأرض. وباب الدخول في الإسلام. قال تعالى: إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. واستغفروا ربكم ثم توبوا إليه، إن ربي رحيم ودود. بني الإسلام على خمس: شهادة أن لا إله إلا الله وأن محمدا رسول الله، وإقام الصلاة، وإيتاء الزكاة، وحج البيت، وصوم رمضان، وحج. قال صلى الله عليه وسلم: والله إني لأستغفر الله وأتوب إليه في اليوم أكثر من 70 مرة. قال صلى الله عليه وسلم: من صلى علي صلاة صلى الله عليه عشرا. En yetti Allah, kanko haani yetteede. Kanko nuli o Nulaaɗo wi'eteeɗo Muhammadu sallallahu alayhi wa sallam. O nuli mo kadi peewal fii o ƴellitii mo e diinaaji luttuɗi fow. Kala diina wonnoo ko ado Muhammadu nuleede, ɓaa Nulaaɗo nulaa kan ɗum botti. Hay non si sirkooɓe waɗoo bidi'a ɓen añii ɗum. Hiɗen seedi reweteeɗo e goonga alaa no mara oɗon sinaa kanko mo Allah. Hiɗen seedi Muhammadu ko jiyaaɗo makko timminɗo nulaa, timminɗo nulaa. Ila ñande o nulaa haa ñande o feƴƴini. Ko fii no naatiren aljanna to, o yottini. Fii no daɗiren yiite to, o yottini. Goɗɗo non nulaama fii maa tun an, an hiɗa jooɗii ɗoo, kono mo Allah majjini o majji. Nulaaɗo maaki, kala golluɗo golle, hara naa menen yamiri ɗe, jonnitete mo. Ñande darngal, no ɓe maakiri ni, ñande a yaha ñande darngal, hiɗa yooɓii cawlu. Ɓe non kadi ko on to ɓe na, ko fina tawa ɗum ɗo, ɓe na rewde ɗon yaha. Men yoɓataa ga few. Ɓe ɗon tun non yaha, men yoɓataa. Yaha ɓen fina tawa ɗo, yaha yoɓa, ɓe yoɓa ton. Menen naa ɗum, ko kala suwa Nulaaɗo men min. Allah yurmo, Allah ɓeydu yurmeende maa nden, e kisiyee maa on, e annabaajo maa, Nulaaɗo maa timminɗo nulal, e wondunooɓe e makko, e kala ñentinɗo sunna makko haa ñande darngal, waɗa men e maɓɓe. Enen jiyaaɓe Allah, goɗɗo wonataa gomɗinɗo haa wona beleeɗe makko ɗen no jokki ko Nulaaɗo addi kon. Si beleeɗe maa ɗen luutii ɗum, haray a gomɗinaali. Hay ɗum non tabiti e juuɗe Nulaaɗo, naa mi wowli. Nulaaɗo maaki mi wowliri mo wonki an ko woni e juuɗe mum. Kon woni on Allah. Gooto gomɗintaa haa beleeɗe makko ɓen jokka ko mi addi ko, ɗum sunna an on. Ɗum ko sunna an. Haray ko ɗum fawi en fow, fii honɗum fawi en jooni? En fow ardinen maaku Nulaaɗo on e dow maakuuji yimɓe aduna ɓen fow, ka diina, yimɓe aduna ɓen fow. Fii en wonu ɗum gomɗinɓe. Ko sabu tuma on wi'ay Muhammadan Rasulullah. Ɗum on nafa ɗum, akhi. Wi'ay Muhammadu Rasulullah, dewe maa ɗen fow ko no yaltingol keerol ɗon. O nafa ɗum a wi'iɗen. Konngol ngol nafataa si gollaaka. Kono no ka laawol non, arabaaji kalaaji jonnugol, jokkugol Nulaaɗo. Sabu yimɓe bidaa ɓen no woodi ton ko wi'etee yaa. Yaa. Hara so ɓe yi'ii ma ɗo, ɓe fow ɓe sola e paɗɗe. Hewtii nokku goo. Ɗum ɗoo ton kadi neemaaji aduna ɗoy, ɗin kadi no jokki ton. Hiɓe sikki wonde kadi wonde, oo bidi'a ko ɗum tun naatoyta aljanna. Ngol laawol alaa naatirteengol alaa sinaa bidi'a. Si goɗɗo no jokki ɗum wattitay, wallaahi wattitoto. Ɓe felliti kadi kamɓe ɓe naati aljanna. Laama haala woo ɓe naati aljanna ɓe fow. Ɓe tefanoyay kadi woɓɓe goo. Ɗum kan no e juuɗe maɓɓe ɗoy. Ɗum kan no e juuɗe maɓɓe. Nulaaɗo no yeeto Fatima ɓiɗɗo mum. E, a watta yiɗi de. Jooni ɓee ɗoo kan non ɓe tefa, ɓe fewti ɓe naati aljanna. Haray piitiiji ɗoo ko ɗum hatta ɓe accita bidi'a. Si a waaji ɓe yaltitaako. Haray non hiɗa anndira e maade ɗoo ko arata ɗoo. Ɓe wi'a majjingol jamaa on. Nanee de, majjingol jamaa on. Majjingol jamaa on. Ɓe wi'a, enen, mo wi'i on laa ilaaha illallah, e juulugol e Nulaaɗo, e istigfaaru ko bidi'a. Onon ko honɗum wi'oton ɗum? Ɗum. Ɓe nunna ɓe fof. Haray yewtere maɓɓe nde, no No sikkiri wonde no ka aduna ɗoo julɗo, gomɗinɗo, wowlayɗo, wi'ayɗo ɗii ɗoo tati ko bid'a. No woodi. Aduna on fof no woodi wi'ayɗo ko bid'a. Wallaahi alaa. Wallaahi alaa. Wallaahi alaa wi'ayɗo ɗi ko bid'a. Julɗo aduna fof. Ɗum non ko majjingo ɓe wondi. Ɓe ɗumannaaki. Neɗɗo kadi ɗo, watte yiide. Goɗɗo janngu seeɗa nani. Waaju nafi o jannguɗo, wallaahi. Waaju nafi o jannguɗo. Sa janngal waaju nafataama. Ɓen ɗon heɓi, he, a, jooni ɗo. Ɓee ɗon non anndaa huunde e Lislaam. Sinaa tun ɓe jokki ko jokka. Haray, goɗɗo waawataake wi'eede julɗo sinaa seedotooɗo Allah ko kanko torete, Muhammadu ko nulaaɗo. Haray Allah nulaaɗo, nulaaɗo, hay e gooto e nulaaɓe ɓen. O wi'i, mi nulaali nulaaɗo hay gooto, sinaa mi wahayina e makko wonde reweteeɗo alaa sinaa kañum Allah. E yoni rewa. Laa ilaaha illallah, ko honto ɗum fuɗɗi? Honto ɗum fuɗɗi? Hari tagu o taga. Illa Allah, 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 ko laa ilaaha illallah. Jooni non arɓe ɓen tawi ɗum, jinna taga, laa ilaaha illallah. Malaika taga, laa ilaaha. An neɗɗo taga, laa ilaaha illallah. Ɗo konngol ko heso. Wallahi ngol konngol na heso. Allah wi'i ɗen ɗo kadi. O wi'i, Allah e malaika e mum ɓen no julde e Nulaaɗo. Onon yimɓe julɓe, juule e makko, salmine salmingol. O wi'i, tuubee ruttoɗon ka Joomi mon. Tuubee, Allah ko yurmeteeɗo, ko yiɗuɗo tuubooɓe. Nulaaɗo maaki, Lislaam maha e hoore piiji joyi. Seedagol reweteeɗo goo ngal sinaa Allah, Muhammadu Rasulullah, ngal ko cukalal gootal ngal. Sa sellinii ngal ɗo, sa sellinii ngal ɗo, haray ko Lislaam a heɓi 95. Dewe luttuɗe fof ko joyi luttuɗe. Si ngal ɗo sellaali ko rewɗa Allah walli, Allah jaɓoyta. Si tawii sellaali jooni a sirkanii Allah. Maa a rewiri Allah ko non Nulaaɗo addaani. Ko tawee si a faala, jaaɗo. Ba jaɓoytaake, wallahi jaɓoytaake, wallahi jaɓoytaake. Jaɓoytaake. Min si a timminii ngal ɗo, a wonii julɗo, a sirkantaa Allah hay huunde. Ko bonuyɗaa o ko wonɗaa naata aljanna. Ko rew, ko bonɗaa ko Allah ɗo fof, ko bonɗaa ko Allah ɗo fof a sakkitoro e aljanna. Ko bonɗaa ka Allah ɗo, ko waɗɗaa ka Allah, ko boni o, a naatay aljanna. Hara a sirkantaa Allah huunde, belu ko rewataa kon, Nulaaɗo, ko Nulaaɗo addi kon. Hara a naati ligoy, an si luttoytaa ka yiite. Fellite ko mi yeeti on. Mi yeeti on, kono si luttoytaa ka yiite. Yo taw tun, a sirkantaa Allah huunde, ko rewataa kon, belu ko rewɗaa o, hara ko Nulaaɗo ñentinɗaa. Nulaaɗo maaki, Nulaaɗo maaki Lislaam ko hoore piiji joyi. Nulaaɗo maaki piiji joyi Lislaam o maha. Seedagol reweteeɗo alaa sinaa Allah, Muhammadu Rasulullah, ñittingol nde julde, ñinnugol nde julde, e tottugol jakka mo no mari, e hajjagol ka suudu, e hoorugol suumayee on. Ɗum ɗoo non kadi fof hara yiingo tawaaka, no ɓe yettori en nii koy. Ɗii ɗoo kadi fof sa waɗi yiingo no to. Ɓe yetti en naata ɓe itti ɓen ko homɓe, e ɗon hiɗen anndi ɗum ɗon. Nulaaɗo maaki woondiri Allah, min miɗo hinsino mi tuubakal Allah e nder ñallal ko ɓuri laabi 70. Nulaaɗo maaki mo juulde an julde wootere, Allah juula e maa ko julɗe 10. Hombo addi ɗum? Ko goɗɗo addi ɗum kaa ko Nulaaɗo? Nulaaɗo yetti ma ɗo addi. Nulaaɗo yetti ma. Haray tabiti wonde si Nulaaɗo salminii non, ko ɓeyano astagfirullah, astagfirullah, astagfirullah laabi tati. Haray lanndondiren enen ɗo. Ko hombo wiyata ko jolli e Qur'aana e Sunna, o wiya ko bid'a? Jaabol ngol o, wallahi, laa hay gooto. Ɓee ɗoo ɓe senndindiraali hakkunde ko wiyetee kon sunna e bid'a. Ɓe senndiraali. Hay si ɓe wiide ko ɓe sunniyankooɓe. Kono ko wiyetee majjere ko, ko boni ɓurɗo mawde e majjere, ko lorata bani Aadama aduna e laahara, wallahi. Allah daali, "Innama yakhsha Allaha min ibadihi al ulama." Hulooɓe Allah ɓen fof ko annduɓe ɓen. Luttuɓe ɓen fof hulataa. Qala, "Wa ma yaqiluha illa al alimun." Anndataa fii ka diina sinaa annduɓe ɓen. Wa qalu law kunna nasma'u aw na'qilu ma kunna fi ashabi sa'ir. Ɓe yimɓe yiite ɓe lande ɓen, si ɓe nanayno, sabu wowla koy. Si ɓe marno haqqil, sabu haqqilaali ko ƴentore. Men wonataano yimɓe yiite. Sahi. Ko ɓaa ɓe nanata, haqqille alaa, oɗo waɗi yimɓe yiite. Qala ta'ala, "Hal yastawi alladhina ya'lamu walladhina la ya'lamun." Hara fotay annduɓe ɓe anndaa ɓe, wallahi ɓe fotataa. Nulaaɗo maaki, "Man yuridillahu bihi khayran yufaqqihhu fid din." Kala mo Allah faalana moƴƴere, aduna e laahara woni, na aduna tun de, o faaminay mo diina kan. Haray o wenkitiri ɗo ko wiyetee moƴƴere nden, tafaqquh fid din. Ko woni faqih? Al mumayyiz bayna sunna wal bid'a. Ko woni faqih? Ko senndindirɗo hakkunde bid'a e sunna. Idil bid'a huwa ma uhdisa min al ibadat ba'da wafati rasul sallallahu alaihi wasallam. Khairul qurun. ما لم يكن عندهم دينا فهو بدعة، ومبتدع من أخذ هذه. Haray ɓe senndira ko wi'etee kon bidi'a e sunna, ko ɗun watta ɓe anndaali. Haray ko wi'etee bidi'a ko kala diina, kala ko rewiraa Alla, ɓaawo maa ɗun feƴƴugol Nulaaɗo e sahaaba en makko, gire tati ɓurɗe moƴƴude ɗen, hay huunde waɗaano ɗen. Ɓaa Nulaaɗo maaya gire 300, duuɓi 300, hay huunde waɗaa ɗun ko wi'etee bidi'a. Bidi'a on ko yeeso non fuɗɗiti. Nulaaɗo maaki non ko moƴƴude e feddeeji ɗin fof ko nde fedde an ɗoo. E hikku ɓe ɗon, e hikku ɗon ɗon. Safu wonɗaa fa. Ɓeyden gomɗingol Nulaaɗo. Ara ɓe yetti en ɗoo wonde Nulaaɗo maaki non en fedde yeddondiroyaygo. Wo en yeddondiray. Jooni non, ko wi'etee mubtadi, ko wi'etee mubtadi, fuɗɗitiiɗo kadi. O لا إله إلا الله، والصلاة على النبي، والاستغفار. Mo ƴetti ɗi e juuɗe goɗɗo, o dambi ɗi e makko, hara ko wi'etee fuɗɗitiiɗo kadi. Hara ko wi'etee fuɗɗitiiɗo kadi. Hara ko wi'etee majjuɗo. Sabu ɗii ɗoo, ka Qur'aana e ka sunna ɗi tabiti. Haray ko woni dambe ɗon, sa woy astagfirullah ila julde Nulaaɗo, wi'a ko Alla daalani en ɗun. Maa ko Nulaaɗo maaki. Wota ƴettu ɗi waɗanaa ɗi goɗɗo. Naa gooto jeyi ɗi sinaa Alla e Nulaaɗo. Kamɓe. Kono non so en ƴettii ɗii ɗoo kadi, en waɗii ɗi hara naa kadi duwaa wonde ɗon. Maa en waɗanii ɗi adad, maa en waɗanii ɗi zaman. En waɗanii ɗun hoore men. Ay, haray wonti kadi bidi'a. Haray woni mo foɗɗitiiɓe. Haray Alla jaɓataa ɗun. Waɗen ɗoo misal jooni. Ɓen si Alla jaɓii, si mi gaynii ɗoo jooni, ko min juulata e juma. Mi on mi waɗo, mi ƴettono juuɗe mi no لا إله إلا الله. Mi juula juma. Sadaka sellata. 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 Ko ɗun waɗi, mi accii ka ɗun duwaa woneede ɗon. لا إله إلا الله, sey ko konngol ɓurngol mawnude e konngol. Kono sa ƴettii a waɗii ngol ka ɗun anndataa kala, haray wontii bidi'a. Haray wontii bidi'a, haray piiji ɗin. Ko a waɗi ko e duwaa waɗeede ɗon. Sa ƴettii, a waɗaali ɗun duwaa waɗeede ɗon, haray wontii bidi'a. Laakin, kono so wiima, a, kanko on julni en ɗoo, kono o waɗi ton bidi'a. Bidi'a e honɗun kadi? Wiɗon, toon julɗen tun wiɗon لا إله إلا الله. E jooni لا إله إلا الله kadi woni no bidi'a. A minen men alaa faamude jooni ko ɗun firdi koy. Naa لا إله إلا الله on bidi'a, ya akhi. Ko ko ƴettuɗaa mo waɗɗaa ko waɗataake ɗon, ko ɗun waɗi bidi'a on. Bidi'a naa on, bidi'a no woodi goɗɗi ko haraka ka lasli Islam ɗi woni. Ko nder ton, kono ƴettaa ɗi waɗa, waɗanaa ɗi adadu. Maa waɗanaa kadi duwaa ko waɗeede. Hara ko wi'etee bidi'a. Hara sa waɗi ɗun kadi woni fuɗɗitiiɗo. Alla jaɓoytaa non ɗun kadi. Hara dewe ɗen ko mahi koye piiji ɗiɗi. Al ikhlas, ɗo ko rewanta ko, hara no laaɓani. Ɓen kenno sumooɓe ɓen ko tampanaɓe, ɓen ni jannguɗo e itto jakka, e jihaadi. Ɓen ɗon ko golle ɓurɗe moƴƴude ɓe waɗi. Kono ko honɗun kadi laaɓa? Si laaɓaali kadi golle ko goɗɗo awɗan, ko si laaɓaali, na Alla waɗan. A ƴettoyto. Hara ko ɗun tampere no waɗan la, yo Alla dandu en tampere. Tawa kadi no laaɓani Alla tawa a ñentin Nulaaɗo. Si laaɓanii Alla, a ñentinaa Nulaaɗo. Hara ko bidi'a non. Ɓe waɗa e ɓuri no laaɓani Alla, ɓe ɓuri no ko laaɓani Alla. Kono ko ɓe ñentinaa Nulaaɗo, ko ɗon en laaɓani. Hara kadi tiye juuɗe Nulaaɗo on Muhammad صلى الله عليه وسلم. Ɓe maaki, إن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدث بدعة، وكل بدعة ضلالة. في رواية، وكل ضلالة في النار. Nulaaɗo maaki, piiji ɗin fof ɓuri moƴƴude honɗun? Ko deftere Alla nden. Ko nden ɗon tun woni ɓuri moƴƴude ko arani e ka Alla ko fof. Ko honɗun woni? Ko daalol Alla. Daalol Alla. Daalol Alla. Ko ɓuri moƴƴude e peewal ngal fof, ko peewal ngal Nulaaɗo feewi. Ɓe maaki ko ɓuri bonde e boneeji ɗin fof, boneeji ɗin ko wi'etee kon bidi'a. Ko honno waɗi a yanngoto ɗon ɗoo haa ronka, ko Alla ka bonata ka naata o yiite. Jooni a fowtaaki aduna, a fowtitaako laahara. Ɓe maaki ɗun ɓuri bonde e boneeji ɗin fof. Ɓe maaki non kala bidi'a kadi majjinay goonga. So a yi'ii waɗooɓe Faatiha ɓen yeeso ɗuma, yeeso julde nden, إذا جاء نصر الله, ko bidi'a ko Nulaaɗo waɗayno ɗon, ko sunna mo Nulaaɗo waɗayno ɗon. Kala bidi'a ko majjinay ɗun goonga. Ɓe maaki ni haaqira. Ɓe maaki hila hadiise ko riwaaya ko wi'i, kala ka كل بدعة ضلالة، كل ضلالة في النار. Ɓe wi'i kadi kala jokkuɗo ko majjinta ko hara ka yiite o naatata. اللهم انفعنا بالقرآن العظيم وبسنة رسولك الكريم ومحمد صلى الله عليه وسلم يا أرحم الراحمين. اللهم ألف على خير بين قلوبنا، واصلح ذات بيننا، واهدنا سبل السلام، ونجنا من الظلمات إلى النور، وجنبنا الفواحش والفتن ما ظهر منها وما بطن، وبارك لنا في أسماعنا وأبصارنا وقلوبنا وأزواجنا وذريتنا، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. وأقم الصلاة. Haray eɗen anndintina kala faalaaɓe henndaade ɗiɗo ka YouTube no organisori, yo ɓe yahu ka YouTube ɓe winnda Duɗe Diina TV, siga no yiɗon no winndira ɗum ni. Binndol boɗewol ngol yalta ɗon, ɓe ñoƴƴa e maggol. Talihun kun kadi yalta e ɗon, ɓe ñoƴƴa e makkun, siga no yiɗon no girta ɗum ni. Ɓe waawa henndagol ɗiɗo question réponse ji e ɗiɗo bayanaaji ka chaîne meɗen YouTube ton no timmiri e no organisori. O wi'i ko ni winndirton Duɗe Diina TV. So winndiri ni on ɗaɓɓiti, on yi'ay chaîne on. So on yi'ii mo, on yi'ay binndol boɗewol ngol ɗon no wi'i yo on abono, ñoƴƴon e maggol. Talihun kun kadi yalta ɗon, ñoƴƴon e makkun, siga no yiɗon no gerda ɗum ni. Yewtereeji feƴƴuɗi ɗin on waaway ɗi henndaade, arooji ɗin kadi on waaway ɗi henndaade. Ton kadi hino organisi. Ɗon anndi ka Facebook ɗo organisata. Ton non on waaway yaagol hara no organisi. Haray ɗon faala, on wi'ay ko karamoko kaari mi heɗoto, hara ko yewtereeji on ɗon tun heɗoto ɗon. Si ko an Docteur Mouhamadou Wuri Bari. E karamokooɓe ɓe yetten ɓen hiɗen feƴƴina maakuuji muɗum ka Facebook ɗo fow. Haray meɗen wasiyo on, yo on seena ka YouTube ton, waɗa no min holliron ɗo ni, abonno ɗon, on ɓeyda heɓugol nafoore, inchallah.